Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang China in lunglawm in kan i don hna. October na khat zinglei thawngchimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Timit kahdohnak ah sac ralhrang lei in minung pahnih an thi. India ram ah virus zawtnak a karh ruangah na 10,000 deng an thi i 2000 leng an zaw. Yakhan ram ah nikhat chung lawngah kahdohnak voi-thum a chuak i ralhrang lei in minung 12 an thi timi le a dang ram chung i a chuakmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar pawl ka rak chim lai. Chin ramkulh kong ka rak chim hmasa lai. Timit kahdohnak ah sac ralkap minung pahnih an thi. September na 29 ni ah Chin ralkap pawl le sac ralkap karlak ah Timit kuanghrawn ah kahdohnak a chuak i sac ralkap lei in minung pahnih an thi tiah theih a si. Cu kahdohnak cu kahdohnak ngan a si lo i kahdohnak fak a si. Chin ralkap hna nih sac ralkap hna minung pahnih an thah hna tiah CNA CNF lei chimphuannak nawl a ngeitu Salai Ṭhet Hnin nih cun a chim. Cu kahdohnak ah Chin ralkap lei in a thimi le aa hliammi um loin hnu ah kan tolh kho ti zong a chim chih. India ram ah Saram zawtnak virus ruangah na 10,000 deng an thi i 2000 leng an zaw. India ram ah saram zawtnak a karh caah chaw le na a zuami pawl tangka luhchuahnak an sungh dih lengah hnukchuah lonak zawtnak saram he aa chawnh khomi pawl caah buainak a chuahter caah saṭhil a zuami pawl caah fak ngaiin sunghnak a chuak tiah theih a si. Takvun zawtnak tiah auh a simi atu zawtnak hi fikfa le zu bantuk in thi a dawpmi rungrul in aa chawnhmi a si. Chawnh a tongmi caw le na hna cu an zawtnak a fak i an takvun a bo. Atu virus cu zarh thum chung lawngah hin peng 15 ah a karh cang tiah Press Trust of India nih cun a langhter. Atu hi a thuk i a fak tukmi zawtnak a si. Hi zawtnak hi a luancia kum hnih hrawng ah khan a karh tiah cinthlaknak lei thiamsang Niranjana Sharma nih cun a chim. South Asia ah hin a vi khatnak bik zawtnak a karh hi 2019 ah khan rak hmuh a si i cu hnu ah India, China le Nepal tiang a rak i chawnh. Atu zawtnak hi 1929 ah Cambodia ah a vi khatnak bik an rak hmuh i Africa ah an hmuh. Cun a rauh hlan tiah Europe ram zongah a rak karh. Hi zawtnak in a tuar a fak bikmi hna hi West region an si i a fak bik a tuarmi an si caah hin caw a thimi hna hi 60,000 leng an si cang i 1.4 million leng an zaw tiah an langhter chih. Yakhan ram ah nikhat chung lawngah hmun thum ah kahdohnak a chuah i sac ralkap lei in minung 12 an thi. Yakhan ram Pungnacun peng, Mya-U peng le Yate-tawng peng hna sac ralkap le AA karlak ah September na 29 ni nikhat chung lawngah hmun thum ah kahdohnak a chuak i cu kahdohnak ruangah cun sac ralkap lei in minung 12 an thi tiah AA lei nih cun an chim. Yangkung Siṭawn lampi Pungnacun peng le Chawdawng peng ramri Myodaw khua ah sac sakhan lei ah eidin tirawl chan dingin a kalmi sac ralkap pawl nih cun AA nih an kah hna. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in minung pahnih an thi, minung panga hliam an tuar tiah AA nih cun an chim. Cu bantukin kahdohnak an tuahnak ah eidin tirawl hna le ngacar cheukhat hna zong an lak khawh tiah an chim chih. Myo peng Natan khua le Myongsui khua karlak ah zanlei suimilam 3 hrawngah sac ralkap pawl cu AA nih bom in an puah hnawh ṭhan hna i sac ralkap lei in pariatnak tlawm lo an thi. Kahdohnak hi suimilam 2 chung hrawng a chuak i sac ralkap lei in minung pahnih an thih caah sac ralkap pawl cu an kil ṭhan tiah AA lei chimphuannak nawl a ngeitu U Khan Tu Kha nih cun a chim. Kahdohnak a chuah hnuah Myauk U hrambunh LIP 378 nih hriamngan hna cu. Mongsui khua lei ah an kah ruangah khuachung i ummi tualchungmi ngakchia minung pahnih hliam an pu i inn pakhat zong a rawk tiah theih a si. Cun September ni 29 zanlei suimilam 2 hrawngah Yate Tawng peng Setipin Chaupadung lam cungah eidin a phurmi sac ralhrang pawl cu AA nih an kah ṭhan hna. Cu kahdohnak cu suimilam cheu chung hrawng a rau i sac ralhrang lei in a thimi an tam lai tiah zumh a si nain a thimi zatu cu fiang in theih a si lo. Sniper kut in sac ralkap minung pakhat a thi tiah Cobra Kalam nih cun an thanh. KNU Battalion 6 hmunhma Myawaddy Ole lampi cung i ummi Tawngni khua ah hmunhma a khuarmi sac ralkap pawl hna cu September ni 29 ni ah an kah hna i sac ralkap lei in minung pakhat a thi tiah Cobra Kalam nih cun a thanh. September ni 29 ni ah Tawngni khuapawng ah ummi LIP 104 cu KNLA Battalion 27 Brigade 10 pahnih kuttang sniper phu hna nih an kah hna hi a si. Cu kahdohnak ah sac ralkap lei in minung pakhat a thi i ṭangṭi phu fonh lei in a thimi um loin hnu ah an kir kho tiah theih a si. Cuka hmunhma i kahdohnak pawl ah phu fonh hna lei nih hriamnam ngan, drone, sniper hna hmangin kahdohnak an tuah hi a si. September 20 tiang i a chuakmi kahdohnak ah sac ralkap lei in minung 20 renglo an thi cang tiah Cobra Kalam nih cun a langhter chih. Wallet peng i ummi khuate cheukhat hna sac ralhrang pawl hna cu lut in mipi inn pawl hna cu an khangh pinah zeihmanh sualnak ngei lomi tualchungmi minung pasarih hna zong an tlaih hna i ralphawh caah an kalpi hna. Sagaing ramṭhen Wallet peng chung i a ummi Yurinkong khua phungki sianginn ah September ni 30 ni zinglei ah ralhrang pawl cu lu in innhmun an khuar i khuapawng kam hna cu hriamnam ngan in heh tiah an kah tiah theih a si. Mah lawng si loin Sagaing ramṭhen Suibu district Wallet peng Hlahdaw khua in ralkap thazaang zakhat hrawng in a rak chuakmi ralhrang pawl hna cu ralphaw caah an tlaihmi mipi pawl hna hi Pinyin khua ah an phan cang tiah theih a si. Rallam sial dingin an i thawh ahhin ralkap thazaang minung zakhat leng an si. Ralphawt caah an i kalpimi minung pasarih zong an i tel. Mah hna pawl cu Wallet peng lei ah kal dingin timhtuahnak an ngei tiah Wallet peng i mipi vengtu ralkap chungtel pakhat nih cun a chim. Ralhrang pawl hna cu pehtlai in rallam an sial cuahmah caah Wallet peng i ummi mipi pawl hna cu a himnak hmun ah an zaam hna tiah theih a si. Yangkung khuapi ah kahdohnak a chuah ruangah nikhat chung lawngah zeihmanh sualnak ngei lomi tualchungmi minung pasarih nunnak a liam. Yangkung khualipi Pabetan peng le Daku Myuti Tawngpan lei ah September ni 29 ni ni nikhat chung lawngah kahdohnak a chuah ruangah tualchungmi pa paruk le nu pakhat an zapi in minung pasarih nunnak a liam i nu pakhat hliam a tuar tiah theih a si. September ni 29 zanlai car ah hin Pabetan peng i ummi Maha Teidochi Adama Yung timi pawng humhimnak a lakpiaktu sac ralhrang pawl hna cu kah an tong i sac ralkap chungtel minung pakhat an kah thah hnuah sac ralhrang pawl hna nih cun hriamnam hna cu an duhning paoh in an kah ruangah an pawng i a kalmi mipi minung pathum hna nunnak a liam tiah mit in hmutu pakhat nih cun a chim. Meithal an puah hi zulhra reng lo a si. Lam i aa chawkmi mipi pawl hna cu an khenh hna tiah humhimnak caah a min chim awk ṭha lomi Babetan khuami pakhat nih cun RFA ah a chim. Kuya palik sakhan hmu le a phu pawl hna cu Yibulu phu pawl hna nih an kah hna caah palik bawi cu Italy minung pathum an thi i an meithal pathum le an hriamnam dang pawl hna zong an lak piak hna. Muram kulh Yi khua le Kuya khua aa tonnak hmun lam hmunkhat ah Kuya Myoma palik sakhan in palik sakhan hmu le a phu pawl hna cu Yibulu phu pawl hna nih Nizan September ni 30 ni ah khan an kah hna caah sakhan hmu i telin minung pathum an thi i an meithal pathum le a dang hriamnam pawl hna zong an lak khawh tiah hi Balu phu sin in cun theih a si. A thimi hna hin sakhan hmu aa tel i mah sakhan hmu hi a thal a rak i ṭhialmi a si. Zei bantuk tapung, zei bantuk phu pawl hna zong ka ṭih hna lo caah Kongyang khua ah hin ka rak i ṭhialnak a ruang hi a si tiah amah le amah aa chalmi a si tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Kahdohnak ah hin Kongyi sakhan hmu le a phu pawl minung pathum an thah hna pinah an meithal pathum an lakpiak hna i a dang palik thilri pawl tam ngaingai hna zong an lakpiak hna tiah Yibulu phu sin cun theih a si. Ayawadi tiva thluanpi cun hrawh in mi thil chut in mi thilri a fialtu misual pawl hna cu mipi vengtu ralkap pawl hna nih an tlaih hna. Mandalay ramṭhen Metaya peng le Sagaing ramṭhen Awale peng ah ummi Ayawadi tiva pi cu hrawng in mipi thilri pawl a chut i mipi thilri pawl a fialtu misual pawl hna cu mipi vengtu ralkap pawl hna nih kan tlaih hna tiah Suibu District Tayin Sesi nih cun nizan September ni 30 ni ah khan cathanh an chuah. September ni 23 ni ah mah misual pawl hna cu Ayawadi tiva pawng i ummi Simpankung khua an rak luh lio ah a hruaitu minung pahnih hna le chungtel minung 15 hna hi an tlaih hna hi a si tiah an cathanh chungah cun an langhter. An tlaihmi hna chungah hin amah hruaitu a simi Nang Win le Nging Yong an i tel i an zapi in an tlaihmi hna hi minung 15 an si. Mah an tlaihmi hna hi an firmi thilri tete hna hi an tlaih hna hi a si tiah an cathanh chungah cun an langhter chih fawn. Sagaing ramṭhen Kalaymyo khua ah ni zaruk tiang pehtlai in sac duhlonak a langhtertu Kalaymyo mipi pawl hna cu caan karlak mipi hruaitu a simi Dula Sila hna nih cun upatnak bia a chimh hna. September ni 29 ni ah tuah a simi ni zaruk tlinnak sac duhlonak langhternak Kalaymyo mipi pawl i cawlcanghnak hna lunglawmhnak puai ah caan karlak NUG President a simi Dula Sila nih cun zukcawl muilang in atu bantukin upatnak bia a chimh hna hi a si. Hi bantukin dohthlennak ah ngakchia i tel in rampi chungah nunnak tiang pek in ral a dotu mipi pawl hna cu a sang bik upatnak kan pek hna i hi bantukin ram caah nunnak a pemi pawl hna hi zeitik hmanh ah nan tuanbia philh a si lai lo tiah caan karlak NUG president a simi Dula Sila nih cun a chim hi a si. Mah lawng si loin mipi pawl hna nih hi dothlennak caah hin fak chinchin le ṭhawng chinchin in kar hlang ko u tiah forhfialnak bia a chim pinah NUG zong nih hin hi dothlennak hi a rang bik in awnnak le teinak kan hmuh khawh nakhnga kan i zuam cuahmah lio a si i hi teinak zong hi kan hmuh hrimhrim lai tiah mipi pawl hna sinah cun forhfialnak bia le upatnak bia hna cu a chimh hna. Hi bantukin ni zaruk tlinnak puaipi ah hin nunnak a pemi ram caah nunnak a pemi pasalṭha hna caah lukhun in upat peknak an tuah pinah atu tiang mipi lei ah ṭangin CDM a tuahmi cozah rianṭuantu pawl hna cu kutbenghnak in lunglawmhnak bia le upatnak peknak zong an tuah hna tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Len Cungtlang channel hi nikhat ah vui hnih lamang thawng chimnak kan ngeih caah like le follow na tuah rih lo ahcun like le follow ti zong rak tuah ve dingin kan i nawl. Len Cungtlang channel hi Facebook page lawng si loin YouTube zong kan neih caah kan YouTube te zong subscribe na kan tuah piak rih lo si ahcun subscribe rak kan tuah piak ve dingin kan i nawl hna. Len Cungtlang channel dirkamh i tha kan pe zungzal tu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in chum tuala chungzing nu aw kan dirpi law. hruai ṭhan law leng khat ṭhu van va bang khin nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai kan tum a tlin te tik cun e kan kir ṭhan lai.